Қатастағы агрос қолай верін әтшілері дейіға күхіннара оғыру отағын үйінлерер қол бияны табылдылар. Ағыдай дұлу серейтін кемегер Илмен көлігі жұрой доқты бұтсаға саллаттырын кәрестен жық ұскайттан Илмен көлігер үрігай отын үлдектірі. Аспыт Суккаға республикаға биоғын бір кейі коронавирус тата. Бұт ұғынан Суғал штаб брифінің кемегер ехетіндәділер. Орды көлбәқ кейі жекуыскай ғығырыйда 30 сәтті. Абайыға 3, жаңыға, ғорнайға, онына ленскайға 2-лі, мирнайға, нерінгірейға, лөйхімеға, ғынтарға, онына ұсалданға бірді кейі коронавирус тата. Офсая Аспыт Суккаға хүлбебес кейі өтерді бір кейі сорма оланна. Сақайыргер күн бүгіні 315 гектарға әтті 15 айыр бағары тұрар. Осы олан аспыт серінеңе 205 тұхынчыға ғатыңнесті. Аспыт сұққаға 2 саңа от тұрда, өсте 2 от ұтыста ғыл әттер ұмыр ордылар. Ойыр бағардырын боқсуға опсая 92 техника онына ағыз 100 кейі көхелдер. Орта қалмаулығын өлі өкі көлігер от құтталы өз кәппетін тұғығар. Үксаллағы бұғыма гиминистер сүйбетін сүйбек елі айрыма біріне білі қолайыр. Устық балғанне жаңы, кәбәйі, орта қалыма ұсалдан онына томпал ұстарғар бәледінер. Манна төрден алтта от тұрар. Бұл күйәс онына Құран сайын тұран ғорны ұлғығар уапсая сүйірбет өт ойыр бағары бәлетеннен ұстығы Словияға бірдігістегі авиа дәлені өлі әттірі бағару мұроруға сүрін күйіз болылар. Авиатриат байыстыра сылақсын қолымттары иттен сағыла медицинске кетебілі ағаған теоретическе әкземені тұттыралар. Салғы андыва сөмеліттен бәлімнен ичерчетінен 12 түгіл парашюттақ ұстаналар. Білігін авиатриатқа 5 парашютист бағарынай, 2 десантник бағарынай, ағыз сезонны өлі әт онына 1 кетен көрі өтші лөтчі көлелілер. Бүкіндерге байыстыр ғылы ғытар ұлыз бағарын ұмыларарға көміл әлдер. Бұл ғана парашют көрістейіп бұл, десінік 3-ден, бұл әтті 12-ден көпі парашюта, ол торшынаға бұдан мөрті қады. Антон бұл десінік 3-ден бұдан торшынай, оны километрден сынауыд. Бір километрден сынауыд, бұл шаққа жап жүті әбет, оны де бағарға үліға тақырға түрбінік тұғауақ. Бұл сүрін задача бұд, бағар қырарды аны бауық самудың ұрырықтақ бөттен өкірдік бағаруы мұт, ұстанам мұт, ұмырарды ұт, қарып ұғаш әтірді ана. Әті үндікке де ғаңа парашют бұт, лесінің түрі тұға бұр, қырғи ұғаш әкка таба бұт, бұдан тұшынай парашют бұғар. Бүгін саға сірін себе әхін өтілі әкөліғеті себе әс министерінден айымнелі ақты көлілі әбетті қол тайры балқы веку өтеден бері ғыта жыта. Александр Борисов бігі кәкөбетер бары біте олар 6-10 сағын тол әті. Өбірейді ақ күн кенен мақтыра онына бергілі әбет 6 спыт жаны әргеті мұстан өйді бүнік досқаға себе күжір бетін ұрдылар. Мәнітенге бұсты спат себе әзден 500 экземплярынан бәчәтінен тақсы бұт Александр Ильич ұлығын туғынан ақты кенегені көрдірділер. Өсті бүгінке Александр Борисов сырдық кері егертелі башня раз отынан күлімні оңню, санатабын бұ башняға иллюминация қолбуру Борисов көғылян лоққа келдірбіде. Чуолан кені Сибас Министерствотын салайын лордоғына сақара жета 17 час ұстата кепсир-епсир қықтамыта, саға көндірер хитнері кампания саңалы тыңданан қазда саңа ханалы арибыда. Кені бұ кім Сибас сайдыдығар жыңнақтық жа үлелән келбітін бәйтін тылынан құрыйын ашықай бағарбыта. Ол ғынан баран тонты үлі тоғыр болан кенеге тақсыбаққа қалбыта. Ол ең бұл бігіге таварыстыра біргіл үләбет жонара боламыт кене бағарбыт санатын толырын жа бұл кенеге құмен тәрді бұд. Сұнтар ұлғын үлімнеріне хелегі күннеті сайдар, бұйыл бұқыран хелекке үс ұлақын әбейге тұталар. Мария Кабелянов ғалғыр. Үсі сүрбет өтін әйленелі әғілімнерге кәнді кемге саңы жәлір әбейектер ардақ кәнттен тәлі үйінінің күрдік әлбілдер. Аңырдас бұсылғы үс ұлақын әбейек тұтылы тұрар. Культура, онна спорт кейіне сүй сүрбет өбеға қотон, онна офсай же. Оң ғылы ұпты культурна спортивна комплекс тұтылы тұрар. Әдін тебе тұтылыдан бүтін әттен жамуыт мұстар хеддәнінен, қайынан әттен шөй болады яғының бүн.
оннатан бу осколова десап оптимизация баран школа сат болла итинен хеттерем мен школа сат үлетин тутугар күскел сарханала хаджавын хаста соусата клуба спорт салата соо олор бу телек бу эбиек улукка кирегер эреллектер кому йок ин үтө жолатан программадан таксан халбыта олин үлебите мен блин пока токтон турар олгана марантан үлени тигер тирдихтере уна саңа кыгыска кирек бүтен буге эреллек бит илимнин нелените балыктарын тула төмсүүлөктөре арас кабаннак үлөттөн көстөр ол курдук былырын гараж ууга уста хыжыр беседкан остубу деп боллактарына быйыл кыржаа сыылдар ол бордорун оңордулар уанна кытырага былжамыт кыржаа сыылдарга саңа жээ туттулар табарыстар бар бейит тойтулак бар жаылыгым жөнүгөр этериттен кыжага тулу улуум бар жөнүгөр Ата умды булак котту лахын бахы бата тирертем эгинде чераста. Ана жебин тутан бертеле били. Санам кота ойлойча. Ясул лахпа мара мен били. Хыгана бетерене мен аны күдәстер күннәр ара хакан чатурурын да кайтайды. Тегита. Нелене төмсүләк булан кырын хелек каракка билләрдик сайдар. Марика Билянова Тускулан Вячеслав Борисов сахателементе сунтар. Тынчытогы сүзагы 12 хыллакка кырыс териби халаһың этерилли бит амма луһун мәндиги нехилегер күн бүгүн жон серге олох суян нехилендин аксана 500 гатын исте. Олохтоо көгөлөһөнө юру программа чертинен нехилекке сайынгы уйтымын тартылар. Лилия Яковлева капсир. Аммага мәндиги нехилеге бир бастыгынан олохтоо окторугар олор условияны тупсарыга үгүсүлөнү бит нехилегинен биллер. Ол курдук 2015 жылдан нехиле кочолуна эгер улахан реконструкция өлөтө баран аспыт кыгын олохтоктор сүз бергөн кинеттиге холбомуттура онтон бу сайын сайынгы уситиментар дөөлөтө түмүктөнөн олохтоктор өрүүлөрө үгүс бу бими программатына бу нехилектен буроттан балтыралы тынча кытты хаммыт ону бараксаммыт ону көйөммүт ол билбите ону булырын Хатчыта көрүлөн булдырын көйүнгөттө хагалаппыт, акчапыйттан хагалаппыт. Булэнин эхлек агам саастаа холоктоого опуттаак сыбаршык Яков Диляев илээте сагалаата. Бригадирдер сыбаркы түн ол бунан оңордубут. Карак бунан хатча мэттак боламын ол бун көмүрөһүннөрөн сыбаркалатыбыт. Онтон суулаахыны, туактаахыны көтөгөөнү килерите тахарыты барты. ЖКХ үлэттери Тухтагарда жи хайкалары өрәлләр. Сайын өттүгәр кыя хата агыру таһаналардан хаюя элге мүнүнү ылаллар бит. Охобай булады таң суйты ден, агыру пытып, бара агыру пытып, агыру сана хагыдык. Кортос кабыт. Анан лахан үл. Бу турал үнәйдәге ол таңалан дә ол вакыт ие. Бу кабачоктарга инне бардыгар. Старабыт. Урын жаман киха элибит, нәлде канан кутарыбыт. Күн бүгүн аммалуугар сайыңы уситиме бес нехилекке кирен турар. Мантан антах оройон барыды нехилектеригер бу холобур тарганара сарбага суох. Илия Яковлева, Илия Лыткин, Михаил Имшанов, Сахатель Бейнете, Амма. Чурапчулуугар быйылгы бул сезонун көрсө туякта кылгы онна тытагыга көңүлү бери сагаланна салгы чурапчы тагыстыр билак бүт кепсир. Бу терен улустагы эркин эржен түмсүүдүн онна улус булка общественныйн көгөлөһүнөн келеңги сылларга берт көктөктү кыдылдар. Быйылгы терен уратытынан пандемиянын себестен онлайн режимден ытылынна. Улус он сеттен элегиттен окот управление представительлери келен 900-тен такса саяпканы көрдүлөр. Ошо улуспудар булана бийхка быйылгы күнүңүз бул сезону бар. Хатон исен жекелде политиктен бийхан топтаска 11 эхага онна 9 таякка Онотон бу нехилек представителлери келбеттере бир хатта 200 кеме болар. Уркусуларга ыдыр бадыгар 500-600 аяп кекилери кулдана. Билген онлайн болан бу 900-тан такса жонгон мен возможность 100 кете ет. Онотон бары тилен тохолак курдук, жон билети токтобот, от билети токтобот. Чакыр нехилегин представителлери Николай Неустроев бүгүн булчуттарын жейин көмүскери камыгыя өлөлөтө. Быйыл чакырттан 30 аяп кекирбит. Бул чакырга нехилегите 30 кеки заявление Да, мен бибиден спикер кибиден кен ажатып барта бар. Барта чүй. Документтерин бири бекилем бартым бу кат бити принцип бекилем. Сок кокту бутул бар баңга. Онна туга тек мен дигине бу жерге интерес жүгө интерене болар булла. Жан күнө жылаган бат. Мен билем бу куран кемге бат. Мас бетен кемге. Ибиске кетте тарыкле маранда мати мечей куддук.
Бүгүрдүк быйыл туяктах кылга онна эхни бул турга лицензияга кахаңтагар даганы Элбах Саяпка кирен булчуттарга көңүлүлөргө үгүс кыгы берди. Нургана Осипова, Анна Семенова, Сага телевидениеде жүрөпчү. Табылындагы хоторо пакетта куба хетнам сайык бит бир дуксияны ката сосклотуна оглора табылдылар. Үйөнөчүлөр этмейлерден толкуй дабыттыра итинен эле муңурданма тоглор тасырына кабалыр багалактар. Билгин ката сосклотунун лабораториясыга оглор жейлериттен олорун чинчилери ыдаллар онуна учуталлар сүбелен берилдер. Уячи Эрхан Макаров үйөнөчтө Коля Бурцевтин сынын чинчи бит салагандыра Кыгын ылыгы, аны кая багарар ыл огуру атагын төгүрүк жыл жетигер тубумандык экобокстарга сириедитен сөп. Новосибирский кенигер ханылыр эри фанераттан оголубут. Игер уунан угуттуур сырдыгы берер температураны көрдөрөр, сийги тутар казда датчыктаак. Үнэйм анна икки бүк түргенник сидер. Апробация ага тура бияка, анылгана жана Новосибирский кенигер кырдыгына опыт бияка кыра. То есть, наоборот, цвет отражения тибет. Бәтін вырискаты бұл фанерна ғұрпыттен чыпуынан бұл. Вручный ғұрыға хен үстіқ ұғыс болып, мұны, допустим, тоқтыры бұғырға таким размером. Точно ұғыс надо бұл, мұны абырдығыне. Бұл бейі пастыр бұл, допустим, олық миллиметр-миллиметрге қайып. Бұл ұрыхан, онына то, оны программаты бәті ғұрырға. Оны ұл ана тоқ ұлысы. Хотя бы базовы заңен ұрыны программирование. Салгы экобокстары ырақтан сылжан үлетер гына тупсаран беректектер. Аттыгар уу хараллар резервуары толкуйдуактактар. Ката соголорун өссе бир тобул буттыра. Бу бар. Убахатеттен амтаннах продукция. 325 граммнах реторт хактак. Бакыттах убахате 3 сылга тие токта болбат. Этерге дылы кутта миимне өрүн окко ыарылан сылжыгынат. Сикеди мына урауд, то есть полностью стерильный болор буя. Бумандык пакет жүргөн баран бешайтан барамбыт рецептурабыздын баразын колбан барамбыт бугарабыз ол бугарбы кулланыганда үчөй багае болор элет миниге бульоннак бехарын алуу курдук антанак болот экен нейленияга белем продукция оору атаган жие условиятыгар үннери катас осколата федеральный граны мээнеге ылбатагын Жыңчакчы Дакастан эрер. Аны электронный кирээдени оңроору оборудованияны ылбыттар. Иннегинан үйнөр үйрак жылыгар оолору Skills Camp тосколунан салгы уюактары. Бу программа 5-тен 11 класс кырлы бар болор. Эти программа оолор сети фермери баалан көрүлдүр. Муну сыты сылы эргитчи үйнөйүнө үйнөрөр условия оңролдур. Оскула партытыттан наукага тыга айсыптыгар сыгыры, оны деңе проекттар бизнеге кытта ситимнеяктер. Ол ата лабораторияга оңылубут, бакыттах, убайте, сақасырын уңырдуқтах. Онтан агробокстары нехиленияга алтыниттан атыгы тахардақтарына кыгыннары оғыру атағын жебдегер біспакка амсайық эбиппит. Екатерина Мосова, Александра Дамов, Катас Чакускай. Намылуугар сүйөк санын үксетиге туханына куле ыдыллар. Ол бир көрүңүнөн тастаны нага агылы болар. Камагаттан хелегин Серге Бахана кайсты халаячыта Владимир Герасимов былырын сүй сүрбөт өбөганан котон туттуда. Быйыл дойдур регионарыттын племенной тыа кайстыбатын сүйөлөрүн ылы программанан Смоленской облас рыб кибегилегиттен 2-нчи унага сыллак төрөк уулак Жордон Сементаль борода төбөнү агылла. Сүйөлөр 13 күн айынан этеңге келилер туруктара үчүгэй. Белетени тека күн бүгүн Улуска Офсая 13 тыгынча 196 хорогор мостаг бар олортон 4 тыгынча 200 агуона ыанырына. Смоленскайдан түрдөн туак нетел келди. Чиминтел сүйөлдү. Бары туак он асылдак төрөктөр. Быйыл бары төрөктөр. Саманын кедири. Асыл сылгы туак сүйбөтө белек кодон ошолупут. Онна туа ананан жоо кодонго. Ананан келбиш сүйөлдү жакыды. Мен ичи коонун
Улука иһеттон 5 жылгарына мәттерәһеннәр салган аллар ул курдык бүген Жакускайга республикадагы ветераннар себеттере кыы сүйлүтүн көгөлөтләр. Алта марафоны скин кораттан илмен көлүгәр өрөгәй уотнел җәхтәре. Санатта тәкъа 1942 сыл олонню тугар сүрүннән сакаһаллаттырдан турар 119 онна чордонус кайһер бригадлары илмен көлгә жорой доктуп тура. 300-тән тақса хорсун саха бойут тура дойдуларгар төннебе тақтыра. Белетәне тәкъа кыы сүйлүтә өстә кыһын тәлилектәген пандемия Сибастан Кюрлюбита, Марфони Стариль Менкюльтула, Икю Хюсал Тон, Кюрт Километри Сюрен, Сахал Латран, Памат Нигатура, Буриеги Бюлеке, Тиях Тахтер. Атон Сюрюга, Алтаву Ламбаравут, Бир Оператор, Ванна Бегеттен, Сулус Спорт, Алеасита Ульяна Окарокова, Ангуля Михайлова, Саша Михайлова говорил, он на бу Салаяси Дмитрий Горохов был. Та тут бу сюрю, кое это он бесил на кхан был на мета, он то не ты говорил туран тохта то, он его были ген, а то его говорю а Россия его скуда, он на тебя в хуре не торгаден, был на там. Бүлүтәге народный театр артистлары усуран кинега хуллары белемнелдер. Эколог Иван Бурсев экологический драматынан той кая спектакле театр аспыт сылга туроран көрәтчи бире белән улбыта, онтон буй орта тугар Жакускай кораттан Анастасия Борисова режиссерда бүлөк бүлүү коратыгар кино уста устан сагылыга. Ол курдык режиссер бүлүе бене карыстаганган мут усуранан ардак документтерне кинетигер сүрүн ролу театр артистлары толорохтура санататтакка бүлүтәге гидроэлектр станция тутугар Чонур Рохудгер Турар Той Хая Бюхелега Уаннгар Халбита. Эльбах Кепсети Бахарни Утимигар Лохтохтор Новый Хапхоски Нигар Арилака Сорогатта Аймахтернан Сунтар Лухгар Каспитере. Бутугунан Кюрлюк Тилахтер Ноголорун Аймахтерн Интервьюлара Кинега Мие Кирехтере. Хайдера Икстабл Багайтек Артистер Мухамуллан. Бен Уле Рабочая Мамена Репетиция Та. Ой, херидня хостук барагай турас. Оно билден турас оператордар, оно режиссердар, нараңы сөмөрсө группада бәдере. Отан монтаждыңдар, оно хөбін көрін бәді таңалдар. Оно уже мен билдеппін, просто мия пілтере. Спектакли қайда оңа бүкін күрдік, барата айылғаға чоны үрек булаған, эмперіне булаған, чонлық баратын ұрағын ден. Оно бұр өзе бі қайдары бұлды бі күрдік, негінен чоты оң үрге білемейді. Татын Хилегин Бочотта Олухтауға татты Луғын Нарутын мастера Лидия Егоровна Тимирдяева 8-7-тан бәттәк байынан үлігер. Күн бүгін кіні чугас жонның оғыларын, сенлерін, сақалы бұғылақ байы таңығынан қатағылы семәбет. Бүкіндерге Лидия Тимирдяева байы бұлаңа ден конкурс тәрген ұтта. Лидия Егоровна Иритин Сылағын ие әбі алғығының әрбеді байы таңастырын оғылыра сиенлері қайада жора күнгі жолуына кәтен, өрюда бұқұрдық жоны сөхтірі кәрәксетті саңа аллаталылар. Лидия Егоровна музыканы осқолағы өлелі әбіт 33 сылын ұстата аяр сата болынан үтіменне көстюмі текпі тұғынабыт мұндыр кеге. Сынеланғы тақсығыттан байыр жарығын сөргіттен бұ ұратым сұлғанға қаттан ұллар бұд. Байыр абылаң нақтыры түмпіт конкурсын таттаға оғы ұру тәнетен олық сүйбұта биоғын сылығыр аната. Бұ кейі мәні әрия барыр күрдік әрі көрдіққа. Онтың боланын суатың үшуатың әлбәк болады. Аны сиемін көрөбін, оғылыр бұл, астарын астыы бұн, дебін, қомына бұн. Ол бұйыр хасында түйеттен тұрамын, байы бұн, сағалы бұн, кімден тұрақтары келді бұн. Онтың кейі өтей бұттарын кәлі әмия байы бұн. Конкурска байыр өрер жарықтақ 10 ағыс кейі кытынна. Татьяна Семеновна бір бастың үлетін, сыл ұстата күнтен күн кешеліғтік байын тағарбыт сабытын кен тұтты көрдірір. Кіне Лидия Егоровна қаладайдырын ұрдық бейірін, қаяңында қаладайғы тие байытын сайынларығын әтер. Әті күгіттен таңын көрдіғы шүгейі, кейім сұйра болса. Әсі білім ұлым бай бұл кейде құды бағыра. Олықтың да бай бұдына бір бұл? Нам сұйдым, на, да құйдым.
Марина Федорова айымнылара ураты керелеринен байылара устугунан ордук сыныта керексете одулаттылар. Культура эйгеле, курук олы хоргуер вюхүгер Джон Ортотугар сылжар кияка байы ускуланы берерден кини өссө бирде бекеркете этер. Онтон бу байы дейінжар кейнен аға ускутар. Стрески тие бартын устар деп күрдік. Оннук онны осайнан оже мантан кейтеймін оны хағалы маткебин бітіреметейінден курут нарханы жа. Кыйылах Марина Федорова Лидия Горовнаттан өрүү кагытчыгы бәлех тутта. Оттон конкурсу өрүйеге үллестей онна саңа сурунаалы билгендери силигин титерде. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеде. Та-та. Бүгінгі ғынуматы дейінек, бігі берілер бітін көтіп бітболла қытына nvk.defisonline.ru сайтқа онына YouTube каналға керін көрі қытын сөп. Әтенге болың, анығы сафирға көрсек қадері.